Yua ƀing gih iâu laĭ ka ƀu djơ̆ hơdră. Samơ̆ yang sat ƀu brơi mơ̆n, brơi, yang sat ngă, yang sat plư, yang sat ba nao kơ tơlơi anŭn, samơ̆ tŭ luč kơ tơlơi arăng pơhiăp. Tui anŭn anai, amăng drôm hră tơlơi Yuan hiăp Khua Yang Yêsu, tơdang arăng pơlong Khua Yang Yêsu kơ tơlơi hơget? Pơyơr ring jia kơ pơtao Sêsar, kơ Sêsar mơ̆n. Tơdah Yêsu laĭ, ơ, brơi kơ Sêsar, ƀing ană plei ƀuah Khua Yang Yêsu kơkuh kơ Sêsar. Tơdah Yêsu laĭ, ƀu pơyơr kơ Sêsar ôh, ƀu brơi kơ Sêsar ôh, ƀing khua wai lăng, ƀing djă bruă kơ ta anŭn, či laĭ kơ Yêsu, ih pơkơdơ̆ng glaĭ kơ Sêsar. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn, samơ̆ Khua Yang Yêsu laĭ hiư̆m pă, ba rai prăk anŭn kơ kâo. Ba rai prăk anŭn kơ kâo. Sa prăk anŭn. Khua Yang Yêsu mă prăk anai, kơña abih bang. Rup amăng prăk anai, rup hlơi? Hao abih bang anai, rup Sêsar, rup Sêsar. Jao kơ Sêsar, anŏ hơget kơ Sêsar. Laih anŭn jao bĕ kơ Ơi Adai, anŭn hơget kơ Ơi Adai. Ơ abih bang, rĭm čô ƀing ană bă Ơi Adai. Rup Ơi Adai amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta, ƀing ta či lŏm kơ Ơi Adai. Samơ̆ tơdah rup Sêsar amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta, rup yang sat, rup kơ tơlơi ngui ngơr amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta, ƀing ta či ngă yua kơ tơlơi anŭn. Răng. Anai jing tơlơi Khua Yang pơtô kơ Yêsu. Kiăng kơ Yêsu gưt tui tơlơi ƀăng Ơi Adai. Hrăng pơmĭn ngă tui tơlơi Khua Yang anai. Anăm yua tơlơi hluh jing tơlơi tôm, anăm yua tơlơi hmư̆ jing tơlơi tôm ôh. Hrup hăng Yakơ ñu laĭ. Anăm yua ôh tơlơi hmư̆ jing tơlơi tôm kơ ƀing gih, pơblơr mă ƀing gih. Samơ̆ brơi ƀing gih thâo hơdip ngă tui tơlơi yôm phăn kơ pran jua tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta, anŭn jing tơlơi ngă tui Khua Yang. Mrô tlâo ñu kiăng laĭ amăng anai, anŭn jing Ơi Adai dŏ hrŏm pơpă anih Yôsuê nao, pơpă anih ƀing ană Israel nao, ƀing ta rĭm čô nao. Ơi Adai ƀuăn kơ ƀing ană Israel, Ơi Adai ƀuăn kơ Yôsuê ñu laĭ, Ơi Adai či dŏ hrŏm hăng ƀing ta rĭm čô gơñu. Ƀing ta rĭm čô ƀing ană bă Ơi Adai. Anai jing tơlơi mơyun hiam, tơlơi hiam klă kơ ƀing ta rĭm čô ƀing ta. Ơi Adai, Khua Yang dŏ hrŏm, ƀu hmâo hlơi pô dưi ngă kơ hlơi pô Ơi Adai dŏ hrŏm ôh. Wơ̆t dah tơlơi tơnap truh, wơ̆t dah tơlơi gleh truh, ƀing ta hơdơr ơi Yôp. Ơi Yôp tui jing tlam tui mă, tơlơi truh kơ ñu. Ơi Adai brơi ñu hmâo tơlơi mơdrŏng, hmâo ană bă, hmâo hlô mơnơ̆ng, amăng sang ñu. Truh sa hrơi, yang sat laĭ kơ Ơi Adai. Yang sat laĭ kơ ih brơi ñu ih hmâo ñu, ih brơi ñu mơdrŏng ñu, ih brơi ñu huĭ pŭ kơ ih. Ih ngă sat kơ ñu lĕ. Dah ñu tơnap, ñu ngă kơ ih tơ̆ng ơi. Ơi Adai laĭ, ơ, ñu ngă lĕ. Ơi Adai brơi yang sat lông lăng Yôp. Lông sa hrơi lĕ. Ƀing wai rơmô, wai hlô mơnơ̆ng ñu rai. Yôp ah, djai ƀing wai. Laih anŭn ñu dơ̆ng pluh čô jing ñu djai hĭ dơ̆ng mơ̆n. Hơi, hơget tơlơi truh kơ kâo anai. Ta anai năng ai ñu ung kâo soh hơget anai, wai, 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 wai. Ta tơlơi wai, drơi jăn. Samơ̆ ơi Yôp ñu ƀu đing ta kơ tơlơi anŭn. Ñu pơdơ̆ng pran jua. Hloh pơdơ̆ng dơ̆ng. Yang sat ñu ngă tui anŭn wai. Ñu laĭ, ƀuh ơi Yôp ăt tŭ tong ten. Ñu laĭ, ơ, ơi Adai. Ñu laĭ, ih ka pơtĕk tui drơi jăn ñu. Ih tĕk tui drơi jăn ñu, ñu tĕk ih tơ̆ng wai. Ơi Adai laĭ yơh. Anai, răm pơdơ̆ng ngă abih bang, răm bĕ. Laih tơl drơi jăn ñu ƀu mač, kĕ ƀu mač ƀơ̆ng. Ngă brơi kơ Yôp. Ơ, thâo ƀu, tơl mơ̆ gơ̆ mơ̆ng mă pur ƀing đôč. Laih hloh kơ tơlơi anŭn dơ̆ng. Pă kơ gơyut ơi Yôp. Nao pơ ơi Yôp ngă hơget. Ƀing gơyut ơi Yôp anai, nao pơ ơi Yôp anai. Ƀuah ơi Yôp, ih soh anai anai, ih soh anai anai, ih soh anai anai anai, ih khŏm ngă anai anai, pô dih dơ̆ng dăng anai. Ơ, ơi Yôp tĭng tĭng tơnăng mă tơña ñu. Laih hloh, kơtang hloh kơ tơlơi anŭn dơ̆ng. Hơget yơh. Bơnai ơi Yôp laĭ kơ ơi Yôp. Ih dŏ ƀuh Ơi Adai ngă kơ. Pă Ơi Adai brơi kơ ih. Ih dŏ pơyom, ih dŏ ƀuh Ơi Adai, ih dŏ gưt Ơi Adai ngă kơ. Ih lăng ngă. Drơi jăn ih anai. Ngă Ơi Adai. Ơ, hơi, kâo či tơña ƀing ta rĭm čô ƀing ta. Tơdah bơnai ƀing ta laĭ hơdơr hiư̆m pă ta ƀing. Samơ̆ ơi Yôp laĭ. Kâo ƀing đaŏ Ơi Adai. Kâo thâo krăn Ơi Adai jing